Dene bapa dukuh sing ada len mula tuah paman wénten. Beli wantah putra. Saya Ni Wayan Suratni, pemeran Liku dalam drama Gong Mahaswari Kabupaten Gianyar, mengucapkan selamat Dirgahayu HUT Kota Gianyar yang ke-252. Semoga Gianyar aman. Selamat ulang tahun Kota Gianyar yang ke-252. Dumugi langgeng tetap aman Gianyar. Seni bangkit. Rahayu. Nah, titiang DRS mengucapkan rahajeng wanti warsa majeng ring Kota Gianyar yang ke-252. Mogi rahayu, merdeka. Saya I Wayan Suwija, salah satu pelaku drama Gong Mahaswari, mengucapkan selamat ulang tahun Kota Gianyar yang ke-252. Semoga Gianyar tetap jaya dan aman selalu. Om Swastiastu, saya pribadi atas nama I Wayan Suwarta Rawit mengucapkan selamat ulang tahun kepada Kota Gianyar kita yang tercinta yang ke-252 di tahun 2023 ini. Semoga Kota Gianyar kita semakin maju, sukerta, aman. Kami sekaa drama Gong Mahaswari mengucapkan Dirgahayu Kabupaten Gianyar yang ke-252. Gianyar aman. Buah kedangan, buah kedondong, tepuk tangannya dong. Satu ditambah satu sama dengan dua. Dua ditambah dua. Mari kita bersatu. Gianyar aman dan sentosa. Ah, jadi. Nih, panghidup nih, panghidup, panghidup. Udah mulai apa lagi? Nih, panghidup. Wéh, panghidup. Tukang celemé bingung boleh pulang. Semeton titiang sareng sami. Sapunapi gatra? Astungkara sami becik. Inggih, wasta titiang Jibo. Wah, Dwi Ada Jam Kotawati. Nggih. Wasta titiang Regung. Nggih. Aduh, dia uli luar negeri. Uli jauh. Portugal. Portugal. Papagan petak Gianyar. Oh. Ajung gedé cik, halo. Tas rese misi lulu. Apa ini? Brengsek lu. Cita kece misi lulu. Apa? Cuma gue dijebok. Nggih. Bangkrut. Sangat luar biasa. Oh, luar biasa, ya. Ini baru benar-benar, nah, menunjukkan yang maha. Maha Suari. Maha. Maha. Oh, ada artinya. Bapak Bupati. Maha Bapak Bupati. Su. Su. Bapak Camat. Su, Bapak Camatnya. Su. Sunya. Su, iya. Su. Ri, ri, ri. Oh. Ri Payangan. Iya. Sriani. Iya. Apa hubungannya ke Sriani? Sangat jani, Camaya. Oh, Maya. Mangaya dini. Oh, benar. Trimangga Mandala tempate. Oh, tempat Trimangala. Ah, Trimandala. Mandala. Utama Mandala. Apa? Madia Mandala. Madia. Krista Mandala. Iya. Ada banyak. Maksudnya sudah diperbaiki. Luar biasa. Ini jelek tadi melah. Benar. Sing ada, pang ada. Pang ada. Ini sagala Maha Suari. Maha artinya besar, nah, Suari artinya suara. Kita di Gianyar harus memberikan informasi yang besar bagaimana kepemimpinan beliau, bagaimana program Bupati yang sudah berjalan di masyarakat kita. Tepuk tangan untuk Gianyar dulu yang luar biasa. Oh. Ini demen hati. Demen, ya? Semua elemen-elemen elemen seni dilibatkan dalam ajang ulang tahun Kota Gianyar yang ke-252. Oh, nya. Nah. Tahu artinya? Ada artinya. Ada. Catat, catat dulu. Artinya? Artinya? Ya jumlahkan. Benar. Sembilan tuh. Ya dulu sembilan. 252 sembilan. Oh. Angka yang tertinggi, puncak daripada keemasan Kota Gianyar. Artinya betul, angka tertinggi. Sing ada, sing ada, sing ada. 252. 252. Yén dalam permainan cang, iya, nomor togel. Sing dadi, sing nyatuang budi, sing dadi. Né malu. Né malu. Ada né déwék daripada kedingan di pesengaman, oh, Segara Widya. Yén sapamargin, hidup nak saja. Sesuunan. Icang sesuunan cai. Nah. Nang Barat. Iya, Radén, sadu. Belanggang malu. Nah. Bener tegak. Pang nawang bener étika, éstétika. Éstétika. Susila. Susila. Kumbing séla. Dia halo-halo. Coba luasan. Oh, nah, nah, nah. Lagi, lagi, lagi. Inggih, inggih, Dwagung. Ledang, ledang, medal, malu muncung mendewa, wani puniki, banyak, banyak sami sampun angkat. Ngiring, ngiring. Wéh, surya kembar, sira kacawa. Waduh, rasane manah titiang antena. Ri sapamedal Palungguh Ratu sakadi mangkin. Tan péndah pati Ida Sang Hyang Surya Yukti. Nyunarin makasami banyak tanyakan kepetengan terus-terus ke titiang. Paman. Ya. Parekan Sang Hyang Makadadua. Yén amoné Paman ngabih gelah ngidih pasraman Segara Widya, marasa gidang, gargita rasa kayun gelah. Sakéwala tumben jani gelah nepukin Paman, setata liang mirib bapa ané ngranayang. Wénten kadi mangkin titiang krena, manah titiang puniki. Wahyu diatmika sakala niskala niki. Wénten titiang ngapada ngiring Palungguh Cokor I Déwa niki. Sapunan punika. Sing nyanan Paman mapéda matur kén gelah nang Paman bangun. Waduh. Man, man, kén, kén. Selangkung. Apa lakar silih Paman? Bagus. Uli bidan mula bagus. Bidan. Nanda benjol mulai merah. Ané ngranayang tiang. Ngiring Ida Hyang Mahyati. Serahina dedunan Ida Sang Hyang Aji Saraswati. Yén aliang para sisia, kudang sisia nunas ajak dini. Kadén Paman ngajak dadua, serahina ning aturan ayah. Di kami sisia sampun ningkat gelar, sami sampun duwé gelar. Nah. Wénten lali titiang wau. Menurut apa tuh? Diantuk wénten sisia sami, iki durung polih natas. Jani sing kéné anaké. Pang makejang pada maan ngaturang ayah. Paman makadadua. Inggih. Patut nabdabang paling banyak gelah. Yé, masuk sana, masuk. Nah. Bela diri, ya, puniki. Awalnya dia matur, yang kedua mana dari luar. Sing matur betul juga. Sane, kelompok betul. Ini makan habis nanti. Jadi, coba ya. Inggih. Paman makadadua serang gelah. Nabdabang pada banyak pekerja. Inggih, kalau coba. Inggih. Coba. Terus. Nah, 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 nah. Pasukan bela diri, ya. Diri, ya. Oh, saya takut. Oh. Nah. Satu pertanyaan. Apa dah, Bos? Adik-adik semua yang ada di sini, apakah sudah siap? Siap. Tes dulu. Pokoknya, Bos. Apakah adik-adik sudah siap? Siap. Siap. Apa-apa ingat? Hah? Pertama, ya. Silakan. Perlu. Kedua, dua, tunggal, ketiga, baru bebas. Otot kering. Ya, otot kering. Aduh, senggol dua. Ada banyak gitu, senggol dong. Ayo, li, siap, li. Luar biasa. Masukkan, masukkan. Ini malu, bro. Boleh, bro. Sing bocor, sing bocor, lunas saja. Luar biasa. Hei, adik-adik, bagaimana? Masih sehat? Silakan istirahat sejenak. Tunggu lagi setahun akan tampil di sini. Ingat, catat tanggal dan mainnya. Di ulang tahun 253. Siap? Siap. Senggol dong. Beda tiban. Baik, baik. Hah? Silakan. Oh, silakan. Hah? Istirahat. Lamlang apa, Rit? Rit, apa? Yuk. Oh, balik. Lén-lén ada nyinggung. Maciri kawéntenan pasramané, kan. Sing bodol I Déwa, kesengguh satu. Oh. Yén muni lantas suku makejang. Sastra-sastra pang sing panjaké anggon I Déwa kapelajar. I Déwa pang sida nglinggakang apa ané bakal tunas I Déwa. Yi, manut kadi pangarsan Aji, rikanjekan sampun titiang nelebang Sang Hyang Aji Saraswati. Dumadak napi sané apiang Aji prasida titiang apiang. Ampurayang menawi kakasep titiang tangkil. Riantukan kantun wénten kaberkahan ring garipun. Sané mangkin, ampurayang, niki Ida Dwagung Putra saking jagat Kauripan pacang tangkil. Dwagung Putra uli Kauripan. Nang nampa ngaji. Nawagan titiang Ratu. Sayuwakti titiang wantah putrané Raden. Radén Maha Putra titiang. Inggih prayojanan titiang puniki cangkir. Wantah mundut nyuwun sakadi baos aji miwah biang titiang. Wantah jagi nunas ajah. Yén saja buka kéto cara atur I Déwa. Suba makelo aji ngajap-ngajap sapangrauh I Déwa. Pang sida I Déwa nunas ajah mai dini. Walau I Déwa terus. Nah, mula ni mula ané wénten ngalih aji. Pang I Déwa bin mani wekas lantas I Déwa pinaka tedung jaga ajah I Déwa. Ngedisang panjak I Déwa. Kejang bakal tedunang mau. Walau I Déwa terus. Ni ada ni. Inggih Ratu Hyang sapunika tadi. Duaning puniki sampun kagelar astané. Titiang taler sampun matur Ida Hyang Ida Yati. Risampun titiang polih genah jagi nunas ajah. Sapisanan titiang jagi tulak wali kembang. Duaning indik guru padaksina miwah genah sané sampun titiang dados nunas ajah. Mangda pastika aji miwah biang titiang sané I Déwa mula putra mautama ni. Ni mula swadarmané Déwa. Pinaka putrané betul jagat. Nah, wali malu I Déwa. Matur I Déwa, ké ajung I Déwa, ké biang I Déwa. Mapan aji suba bakal nrima anggal I Déwa, pinaka sisian aji. Sampun kepada edaran, titiang pamit dumun, bénjang titiang jagi tangkil. Yan di pelangan jani beli masih merasa rahayu bahagia. Duaning Déwa prasida bareng dini ajak beli di pasraman. Né mapan panumayan I Déwa né, matulak wali tangkil, matur ring Ida Anak Lingsir. Dumadak suéca Ida Sang Hyang Parama Kawi, labda karya pajalan I Déwa. Inggih suksma. Sayuwakti titiang sakadi bulung puyung titiang nunas, ring anggan beli, pilih ring dadi pegawan. Edangan titiang dadi pegawan. Pidaging kawikan titiang Ratu. Yén menawi karawinan sané mangkin paduka pada Déwa pacang mutulak wali kembali ka jagat. Kawin saking mawon, ping lungsur pinunas titiang, mangda digelis paduka pada Déwa prasida malih rauh mriki. Pang teka di nepi siring, ya, pang ada pangubaktin lo. Ring malu putra. Yén kadi asapunika titiang saja, titiang lungsur mapamit. Jani aji ngutus sangane Déwa, kema ka Tanjung Kemar. Apan ada pawisik Ida Betara. Pang I Déwa ja ngelehang ditu di Tanjung Kemar. Apa ja bakatang I Déwa? Apa ja tepuk I Déwa? Tuh, iya. Oh, iya. Pasraman. Ditu bakal aji nunas ring Ida Betara. Apa sujatiné manusia? Inggih, Ratu Hyang Begawan. Duaning puniki sampun marupa pamutus baos. Titiang dumadi patut pacang ngamargiang baos Ida Hyang Begawan. Sakémaon sané tunas titiang, ras titiang, mangda sida titiang ngamargiang manut kadi baos Ida Hyang Begawan. Dewi Déwa Sumedya, cai parek ngajak dadua. Kema cai ngiring putra gelah. Ambilang maseselah ka pasisi, saget ada nang plastik apa luir ada banyak asli. Nah, ilang tuh. Sampun senia, titiang titah dilakukan. Apan suba aja dari Sang Hyang Baskara. Pang sing ngalang sepuluh Ida Sang Hyang Surya. Pang aji bakal ngeras titiang Déwa. Margi Déwa. Inggih. Sampun kedi. Hei, ingat lagi. Tuh, ya. Tuh, boya konen karuan tenubet. Dija tutup kematawa. Dija pembuat mengaji. Dia ulah-ulah. Bau di Jamirang. Dumadak suéca. Sida kapangguh ané kaucap. Tanjung Kemar. Lulus mengaji. Yén suba kéto kan ini lagi. Bener. Yén suba prasida masandu ajeng, pang prasida pragat. Pokoknya kita puput. Nah, terus. Kemudian yén sing pragat, ya, pasti lah sing suud. Kan ini tahu lah. Jadi gini, ya. Yén monto suba ada cihna, itu ada gunung. Wih, aduh, tuh. Apa tuh, gunung nih? Ya, tegak tuh. Yén sing tegasan gunung ada. Nah, itu. Tinggal. Ikut, ikut, ikut. Itu ada punyang bingin, ada punyang kebak. Dumadak tuh ané kabaos Tanjung Kembang. Menawi puniki, solah tangi titiang nembé titiang ngiring melalui tadi kepada déwa. Nah, mapan nika karuan, apa né lakar aluh, jani lan selahang. Nih, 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 nih. Orang. Nih, nih. Atur, Bu. Belakang kamu di rumah, dia bilang. Aduh. Déwa kang kita. Oh. Hah? Hei. Apa mau jalan? Anjing laut. Wah, itu anjing laut dan itu. Benar. Lebih. Mula ke kinar itu lebih. Wah, gitu. Tapi katanya harus tetap. Tetap, ya. Kamu harus menjaga dan melestarikan kebersihan laut. Benar. Apa dan kertih. Benar saja. Wih, aku dulu. Harus pasti aku tetap bersih. Udah gitu, ini kalau nggak ada yang betul, betul. Benar. Oh, udah anak-anak tuh masuk tuh. Wih. Onen, onen mancing, Pak Tukang. Ini udah lain, so. Onen. Onen, mana? Apa, apa? Mancing apa, apa nih? Mancing nih. Ini berdua cuma aku lesang lagi. Ayo, ayo, ayo. Ini ya cenit motornya, kenyang. Lu mau garang, be. Kenapa garang? Pokoknya belian beli, man, be, beda. Kedua, Bang. Ya, ada lindung, lindung beli hilang, lah. Lindungnya mau kumis apa sih? Mau kumis tanggal lama, kawan. Wah. Ya, ayo, ayo, ayo. Jadi dua, Bang. Bang. Gua nyuruh tapi ini, man, lagi bilang, bor. Sing dadi kéto. Ratu pada-pada ngalih merta, pada-pada ngalih rezeki. Sing dadi ratu lianan, dan ratu lianan, rezeki ilang lagi. Oh, gitu. Benar. Berbagi ratu sama-sama. Harus berbagi. Nah, pasti yang ngalami. Benar. Iya, ngoyong ini. Ini beli mante. Ibu, ibu, sambil-sambil duduk apa, ada kumis-kumis. Dulu, dulu, duduk. Benar. Pasir ke pasir. Pasir ke pasir. Pasir lagi, pasir. Benar. Sehat, otomatis masyarakat sehat. Waduh. Terus, terus, terus. Pinaka pemuka jiwa. Ayo, coba, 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 coba. Mrikang, mrikang, Bang. Bang Jantan tuh, Bang, mrikang, mrikang, Bang Jantan tuh. Ini digalangin, digalangin. Udah kan, Mas. Wih. Wih, cari ikan, Bu. Wah. Bicara yang paman Iya. Becanang, becanang. Becanang. Oh, becanang. Paman Bonéga pamekas. Iya, iya, iya. Né paman man bé kalintang mautama. Bé napi mautama? Wah, sing nawang apa mautama? Subané batakan gelah. Jadi ada kadi rasa pawisik. Né iya. Oh. Né boya, né boya. Tapi nika. Yani, nggih. Gelah ide olas tekén Paman Bonéga makian. Nggih, ya. Né mapan bé kalintang mautama. Lakar aturang gelah ring Ida Hyang Maha Yati. Wah, itu tunasan. Oke. Di pasaman. Oke, nah. Nggih, dan ngéten. Terus. Iya, ada di rezeki tiga dina. Hah? Yang lu. Oh. Oh. Bonus, bonus. Apa sih suwe-suwe, Bu? Aturan itu. Oh, aturan. Tulis, tulis. Ikhlas. Ikhlas. Lah, aturan para Paman Bonéga makejang. Iya. Dumadak mani korian, Paman buin prasida nglarang. Geginan Paman buin aga Bonéga. Iya. Kan? Jadi lantang kira-kira Hyang Maha Yati, aturang béné kéné lah. Dua, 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 dua lagi, Paman kita bikin. Bonéga, Bu. Amin. Ya, apa? Contoh, nah. Dadi sing maimpas kadi raos Ida Hyang Maha Yati. Sapunapi? Ida mutus gelah kelawan Paman makadadua. Inggih, inggih. Ngungsi Tanjung Kembar, dong tekaning teka, kucunduk tekén para bonéga. Mawastu ngamolihang bé ané kalintang mautama. Yén sing kéto, gelah sing lakar maan pawisik. Sekanan gelah. Né boya. Yané pasti kasep. Terus. Ratu Lasri Ida Ratu. Gini, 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 gini. Niki. Yuk. Yuk, jalan. Ya, ate, macam mulih. Ate, bangi ya, Mama Cang. Woi, kalau berani pulang sendirian nanti dimakan macan. Nih, nih, Bang Enggal nih. Dan ini enggak. Terus. Penonton yang masih ada di tempat ini, besok datang ke Puri Ida, ke Puri Korepan, dapat hadiah. Apa hadiah? La, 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 la. ada pidan. Ada ketekung. Ketekung. Lawan anak lembu, ini anak lembu katanya, lembu, lembu. Tinggal ini kalau bodoh kan. Dukung. Terima kasih, Pak. Sudah di sini. Yé! Yé! Timbal aja masuk di SMA lagi. Aja masuk ini di jenderal. Wah. Kan di kelas A kan? Awak kelas B. Nah, waktu istirahat makan bakso bersama di kantin. Kan PCE. Wah. Satu meja, lain kursi, batisnya gede, mau genit. Sing, aduh, Pedro. Satu mangkok, satu kursi. Dampar, dampar. Dampar. Di lantang tuh. Kita makan bersama. Kan ini lintang ya, Bang? Betul. Betul. Ingat sih? Ingat. Tuh, pas beli bakso tuh kan. Makan bakso. Kan yang nginep bakso. Pas. Kan undang pentol. Kan dia mau kerja di jengket. Ya. Orang mau boy, lu mau kerja di jengket. Undang pentol, oh iya, Pak, yang ngalung bungut cicing itu, kok. Oh, kalah, iya, bungut cicing itu. Ini lah sisan keplok cicing. Kan sing milu masuk. Sing. Wah. Ada yang tunggal yang alih santun ini, yang masuk. Ini salah satu murid yang kena stunting ini. Stunting apa sih gitu? Wah, kena stunting. Sing. Pendek. Tidak dapat masuk. Sing dadi pewadan. Kita terus. Ini baru ke pertama ketemu sing dadi pewadan. Mari ki jebele. Dini negak di samping tiangé. Lan jejani mademana. Wiréh benyah tiang lakar luas. Ayo. Oké beli, inget ngunduké tugas bareng-bareng. Bos gua bungut cang yang ngomong. Numpang dokar, rasa gizi, saga sogo, dokaré tampiasa. Tiang memilu. Bali lucutan. Licikan. Oh, licikan. Ulian numpang dokar, tresnané dadi tumbuh. Tiang rasa bahagia, tekén padéwékan. Dadi kenangan kayang pidan. Oh, Bapak Kosim dadi saksi tresnané. Jalan buang. Buang tuh. Jalan buang ini sih kita sendiri. Wit, wit. Kemargin gelah ujo. Itu udah ini mau kerjaan-kerjaan. Oke, sakti. Sering benar. Laksana gitu. Yang jadi mau pamit. Kalau mau main, sing kene, sing itu, yang ngigel. Sing kene, sing itu, tak bener. Lemu gitu. Iya. Hai. Ya, goblok. Mémé. Tanda kurang ajar. Ini pusaka puri. Kok di slow? Ini Kok itu diselekkan? Kan ngenyor begitu kan saya tadinya di. Wéh, bahasa apa nih? Saya di dusun itu katanya. Oh, ya malu. Yo. Ya. Ah, sama gitu ya. Ada yang menjero, bro, berarti. Dados sampun itu. Iya, ya, aku mau beli dulu. Ya. Sira dados. Dados nih. Ya, Diah Langlang Biru. Diah Langlang Biru. Iya, semeton beli sampai jauh. Tengah semeton. Iya. Ah, sama beli adi. Ini kan yang rawit kan? Iya. Itu para pembeli. Pas. Adi, dia dan tepuk. Oh, itu. Kelas masuk di SMA, betul lu dong, kan kerana kulo. Kanyung dia kelas nyirik. Ah, ya, ini main tadi. Kanyung. Mas Rajo, kanyung. Sama beli adi. Lantas sapunika sudah Tuhan para pembeli, kemawon sané mangkin. Sayuwaktianipun, beli dot pisan jadi tangkil ini. Inggih, kemawon. Kemarin beli gogesong, kenyangan, sama yang wedangan. Wong lewat, kasih liwatin. Iya. Tadi mara usul dia jam 3 Agung. Itu. Niki ring tengahing margi. Ning ada swargan suwiring cai gelah. Dados tigang niki ring swargan. Iya, dari tamu jalan harus. Yang boleh. Yang mangkin sampun ngelah tukang suntik. Kami disebut siapa yang Kemawon sampun mriki saling suntik. Nyalek kayune tanya-tanya, ayo pada sampun mati. Dua anak sampun dapat mungkin. Lawakan titiang Ratu Agung. Bagus, Dewa. Ayo, titiang. Berani ada kami, Dewa. Mesan sekolah. Buka pamit yang ketujuh sarang ya di luar tadi. Iya, begitu hari ini. Ini pun ya. Amat, lanjut yang ini. Gelah lakar makrab kami aja ya. Yang sengken kan lenten yang dan becekan pikiran yang di pandang. Sing ibu sami. Ibu lakar jalan kengkeng tunggal kurang tadi di Dewa Dewi. Sampun dados titiang. Di Dewa. Malu. Setan. Sampun angel. Ada. Jalan malu satu dulu dia. Apa malu? Ya, gelisan, Ibu. Gelisan mangkin mau beli kalau. Gelisan. Sing dari ini. Malu itu mangkin aku ketemu dia kalau dia mau pulang. Iya. Luar banyak kali aku bilang. Ngambil masuk saudara. Saudara, bahasa apa tuh? Jadi ini bahasa nih. Kenapa sing idan mana gitu mana? Gitu mana? Aduh. Nuwun, nuwun, nuwun. Nah, amuné Mangku istri, mangku istri. Séda né lanang. Lagu-lagu istri. Yén kadi asapuniki listu ayu Palungguh Cokor I Déwa, sayuwakti antos masalin ring Ida Déwa Agung Putra, Ida Hyang pacang ayah. Dados kadi asapunika. Lén yang masih tahan. Aduh. Aduh, aduh. Pasti ya, kamu cemburu. Yang dia cemburu. Tapi Bagong, yén ring linggih Palungguh Cokor I Déwa yukti titiang énggal. Wéh. Sakémaon, yén kadi asapuniki tingkah Palungguh Cokor I Déwa, yukti tan anut, yén Cokor I Déwa dados putra suputra, yén kadi asapuniki menawi Nénék malu. Ngawag-ngawag jero mangku ngomong. Yén mangku sudah putra, ngawag-ngawag, yén kekadén, yén putra gelah nénék. Sayuwakti titiang sauninga, sapasira sané wénten ring ajeng titiang, sakémaon sané mangkin, sané purun titiang ring laksanan Palungguh Cokor I Déwa makasami, tung kadi asapuniki, pamargan Cokor I Déwa ngénter jagaté niki. Iya, iya. Asapuniki meneng Ibu, luir kadi asu wisana munggah héru, angiang titiang, jagi mana, eh, Awak, awak. Kangen kau. Ayo, dia mau bodoh, kau nak kene nak. Dia cara mendalam. Mirip yang ni ngalih dia madang tukang ulung yang lakar rampok. Dia jani, sing buang lah. Sudah. Hei. Niki sekarang aku sapi. Ini cuma kalau tidak ini. Lih, petangi ini. Eh, ini bantu ya, nih. Wéh. Wéh, Konen. Wéh, wéh, Konen. Konen, Menang di dewan ini, menang di dewan. Yén sing dipuput ring mangkawi, ada manik Segara Wilis, mirip déwa sing kesel kalian. Ing dija genang titiang inggih peresan sing kenalan apa duka. Sangkaning paica manik Segara Wilis. Werdane yen irika ring Jakarta, gaé dipaksané sapunika. Ngiring Ida Dwagung Lingsir sané mangkin. Ida Dwagung Lingsir. Niki, oh, Yang parek ngajeng Palungguh Cokor Déwa ring Werda. Déné malu. Dadéné bapa dukuh sing ada lén mula tuah Paman Werda. Beli wantah putraning jagat. Yén sampun kadi asapuniki kawéntenannyané, Paman. Suksmang gelah buat pangubakti Paman. Ané jani lanturang, Paman. Eh, gini. Gini. Dulu kami di foto bersama. Duaning Déwa suba tresna ring Déwa. Déwa patut jangkep rabi. Mapan di suba madan bersama. Yén sesakami kita budi, lo kapan? Pangabungan sesida minayan. Sangkaning baos Ida Aji, iwang titiang taler. Panikayang titiang mangda ngruruh ipun yati dados sangkaning pasmeng besane. Sampun nika. Mangkin sampun ni rauh. Sané mangkin Paman, tutugang pangubakti Paman. Sawiréhné buka makasane pragat. Bang, mulai nih. Ayo. Masih, Pak. Sané mangkin Ibu, asapunapi né urahari. Puniki mangda ipun kekeneng ini piala. Duaning puniki yén manahan titiang. Wantah bongkol daya bongkol bicara wantah ipun. Ya. Yang lukta sekarang Déwa Sumenang saya. Mula pada beliau di kepasan. Jadi beli Déwa balik. Suksma nih, apa daya? Jalan diri. Kita mau pamit ya. Yang awak urip di urip kan ada dini gitu. Dagangan apa ada panggung main gitu. Makawin di kauripan andi mangkin beko pendidikan karang. Terus Orang aja nih. Apa kalau ada main jadi pengantin berkembang? Ya, senang. Udah panas ya. Kuning lah, maksudnya. Mapan agung berkanggo di kauripan. Jani, anak iya paling agung kauripan. Nah, saya tepat, ini bangun di kauripan. Dadi tiang pang kauripan gitu. Nyén juga kan kakek mulih pakai sepatu. Iya. Iya. Nih, latih ané ngai daya ané usak-usak. Apa itu betul dia? Nah, iya. Kayaknya. Ini jadi. Rakeng, rakeng. Sekali lagi. Om. Ya. Kok bos ya? Tegul, balik, tegul. Tegul. Ada itu, Kak. Yo, yo. Yo, yo. Hei. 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 Lucutin, mapan parilaksanané corah, sing patut mau panganggo patih. Terus awang asané. Mengenap, mengenap, cuma airnya. Yang banyak terlalu ini, bro. Lagi Balian pengeng éné. Besik-besik cuma. Ketemu ke pasar. Ini mau kemudian. Oh, makan dulu nih. Ini, ini, Mus, nih, Mus. Sing situ. Aduh. Apa di pasar Gianyar ya? Aduh. Boleh, yo, yo. Siapa bayarnya nih? Nah, Ida Dwagung mawali. Oke, dulu. Adi nu ngoyong ini kan foto. Ngentut masongkét itu yang muncul di KGKM. Itu ada Pak Bel. Inggih, menapi, menapi. Inggih, inggih. Bangun karya sekar gede, jagat gede, wadah gede. Duaning raris sané mangkin sampun jenar wicara, wé. Mungkuran gantos mriki. Menawi wénten kirang langkung ring galah tiang atur ngayah drama gong puniki. Inggih, inggih, antos ring kué. Inggih, ada bawana.